А мен шунјем дека хадисите рамаро пейгамбери ману само теклайнинил тано дуи рекјатија. О сунетија таро сабах, тано повредно него о најбаро милиардери кои се силе таро ква дујналук. Кобор пути само десинјапе саменје, погото машкари терни генерација, пошто машалла доста терни сјакате, баш опоринава кера ладжаво. Време хајбаске, баш осифири, куштелтано капилтано пани, ем челапе одмате со, а нема сила уморност. И ту со испуштиња, сојтано повредно. Па дали джа нема рупе и гамбери вакерга? Ако ту наклени неа о сабах намаз, од два джини о шејтани, челат ке узде котломуј, хемов цело диве водинелат от лево десно. А ке котаравено проблемија. А ке котаравено белаје. Е ке котаравено кошива. Која маре кера. Ја мен стално вакерја бе кер, кобар бути кера, кобар пара алаја, а катара воло котар жална жена кај дајо паре. А ке косовске. На не бере кети. Соске, а мен коркори нашаваја не се букја. О намази тано осветло, о намази тано онури. А ту замисли, валяните клајне намази. Ту морате ли абдези? О намази не само, о абдези не само со келат ке нури, со заштитинела тут таролошна букја. Еке јек, шуже бути кога се макате. Амаро пейгамбери вакерија, кој калел абдези? Хем каджал те совел абдезеа, о Аллах бичавала екстра мелеко таракел ту целорат. Хадиси тарамаро пейгамбери, веродостојно хадис. А вакерла сарка пенџарене манушенко судно диве, е муслиманен, е искрено муъминен. Ка пенџарелен тародова, кога кадикен, о ленгеро о муја, ленгере о обастаджи колактијам, ленгере пре, ковента не конури. Соске, таро абдези со лелем тук каква дујналук.